Azul fell-ak a Lmajid. Azul fell-ak. Acu yellan akka? Aql-aɣ, l'Algérie, d acu, wigad, ad d-nini kan i wigad yettkemmilen ɣef tmurt n Lezzayer, ad teẓrem belli ilaq ad tḥadrem iman-nwen di tmurt taqbaylit. Zik nettawi-d tackart n wuren complet. Tura ad teẓrem belli Lezzayer tuder tekna, ur s-d-iqqim wara, ur ttkalet ara ɣef tmurt am tagi. Tura aql-aɣ 15 n yum i 10 kilu i ɣ-ttefraqen dagi di ṣṣeḥra, yettawi-tent-id lbaladiya. Zik llan di tḥuna, nettawi tackart n 25 kilu. Tura, ay Iqbayliyen i yetteklen ɣef ddewla n Lezzayer, cemmṛet iɣallen-nwen, truḥem ad txedmem timura-nwen, axaṭer ayen i d-iteddun mačči d ayen isehlen, d ayen qessiḥen. Ur ttkalet ara ɣef ddewla n Lezzayer, ddewla n Lezzayer ur tesɛi d acu yezmer ad wen-texdem. Ay Iqbayliyen, a Tiqbayliyin, cemmṛet iɣallen-nwen, txedmem tagmat gar-awen, txedmem tagmat gar-awen, ur ttkalet ara ɣef ddewla n Lezzayer, ur ttkalet ara ɣef ddewla n Lezzayer, ddewla n Lezzayer d aɣurru, d aɣurru, d aɣurru. Vive la Kabylie libre et indépendante.